BTR region mati election koro. Tuliram Ronghang Karbi aphan lo kejorito noi. Tuliram Ronghang Karbi aphan lo kejorito noi. Tuliram Ronghang go back there. Tuliram Ronghang go back there. Team Karbi Anglong go back there. Team Karbi Anglong go back there. Team Karbi Anglong hai hello. Team Karbi Anglong hai hello. We want election. Election, election. We want election. Election, election. Angtame nangtame le thare le ke kitung sase. Tung sase, tung sase. Angtame nangtame le thare le ke kitung sase. Tung sase, tung sase. We want leaders atum kali. Ako nelitum aphan ke konat ne lang kehini pen le, lang kinam le komat ne leaders amo le ke lason alanglitum ke patai kep nangkai leaders atum kali. Nelitum alang lamune. Nemethang, nemethang lasi pini dak Tuliram Ronghang arjan along pini ardom lo, eviction camp nangji pu ardom lo. Patai isi ardom lo pu tangte pini alanglitum patai kep akimi klem dano. Lapen akaprek social media ketok eviction camp dano. Nanghu nangne. Je labangso kachesong ke pinangan chesong ke ingkoi korpon itum compromise te kipu abangke. Ka-compromise abang masi itum ketheng duti. La kachesong hiya la ketheng duti itum masi. Chesong lapen leaders atum komat ne jongsi compromise aphan kematha pulo tangte sindel si nang sapi. Labang ni kipu. Chesong lapen leaders atum jongsi komat ne sindel jongsi compromise aphan kematha pulo tangte keng-op sindel si nang sapi. Labang ni kipu. Te, pini, labangso eviction non puta klemklelang. Te nanglitum ako pini kachesik do ma, non kevangjilang, non anta pini te nanglitum ahin pen. Lapen isi alam, social media along la, ihidun toi, ihidun toi, hala jangthu ta kethap, lapen kaprek kaprek pini jasemet ining kejang hala ihidun toi toi la social media along, Karbi Anglong arat kedo-an ta laso PGR along pen kecheng kebi aphan harle nangji pu akachesong along council atum nangkeklem thu abang aparlin. Alanglitum keklem thu abangke dak Karbi arong Jilangso alongsi alanglitum abangke tharli. Pini ha konamana aso aphan tharli un-esi pini emethang a-Karbi aphan si pini tharli thurong. Halaso abang pini dopik. Kedamtang arni dak Rongpangthir along ta, Rongpangthir along ta Karbi atum rong chikhi metlo, biri chikhi metlo. Hala laso arong along ta Karbi Anglong Autonomous Council pen kanghon kachingso avepin pen lasi angthek keklang abang lahelo, emethang arat aphan ke kanghon kachingso abangke ave. Ha angtan pen kevang konamana aso aphan ponrong, chingsorong. Lasi ha konamana aso apharman si alangtum ke council along ingit thurong, parli thurong. Halaso abang pini dopik. Lapen kachesong atum aphan, ilitum kachesong koson pen keklem kedam aning arlo chibi nangpo. Pu labangso, latum aphan tovar vakbom, tovar jobom abang chokchelo yo pu abangke pini chini nangpo ilitum. Lapen anparta me dothulang, High Power Committee, High Power Committee along itum asong lapen thekere atum, ilitum ke thekere pusi hoklo. Alanglitum aphan pini labangso achatai pen arju thilo thotlo. Nanglitum halaso High Power Committee along kedo aningkan keplenglo, eviction abang chunchedetlo, seta nangtum kopi apotsi dak kedobomlang? Nangtum hadak pen nangparla. Pini Karbi Anglong arat aphan peklar non. Ningkan isi plenglim anta eviction abang klemkledet apot, ilitum ta ningduk pen halaso High Power Committee pen itum ta nangparlo pura. Pini Karbi Anglong arat aphan than non. Aphong aphong labangso achatai pen chiningrilo. Kali pulo tangte, laso High Power Committee abangke CEM Tuliram Ronghang alangli keklem un-e, keklem thekthe, laso kachepabinji aphan achong kechong laso High Power Committee ke. Lasi laso achong abangke non terek nangpo mate laso achong abang tang nangpo. Athema Tuliram Ronghang abangke keklem thekthe chepachong-i rong. Laso apotsi laso High Power Committee abang non panghangsi Eviction keklemji aphansi kadokave atum rat do-an chesong rapet nangkok pusi choningri lo. Choro lo ante sir.